siene Kjoakjenleidasch, wäajen siene Eltestasch, soo to sajen, dee wudden doa 100 Prozent jäajen sennen, daut dee wudd Ekj wia mol doa, wua ekj nich sie, soo aus ekj nu sie. Un ekj meen nich bloos, daut ekj jinja wia, ooda kjlanda wia, ooda ekj noch mea dunkle Hoa haud, ooda mien Buck noch een bät denna wia un schmocka sach, daut ekj mie nich rut wist met, ooda daut de Mejal mie aule wullen toloten. Ekj meen daut nich soo. Ekj wia mol aundasch aus ekj nu sie, wan ekj denkj aun mien jeistlichet Läwen. Ekj wia mol aundasch aus ekj nu sie, wua ekj nich hia aun Sindachsmorjes nopp kjeem un mien deepstet Velangen es, daut Menschen woaren Jesus kjanen lieren, Menschen woaren Jesus finjen, Menschen woaren Jesus nofoljen. Doa wia mol eene Tiet, wua ekj nich aun de Nacht oppwuak un mie brennd daut Hoat wäajen ekj weet, daut Menschen fält Jesus un dee fält daut to seenen. Ekj wia mol doa, wua ekj selfst mie nich rut wist met mie. Un wua ekj selfst must de Nacht oppwoaken, äwa un äwa un äwa, wäajen ekj funk nich Fräd. Ekj wia mol doa, wua ekj, woo mott ekj daut sajen, wua ekj en Angst läwen deed, daut miene Seel wudd okay sennen met Gott. Un ekj weet, wan jie hia vondoag sitten un jie horchen, doa sent een Deel von junt, jie sajen, mie denkjt daut krakjt aus ekj doa mol wia. Wäm denkjt daut, daut jie mol doa wieren, wua jie Angst hauden, wua jie nich rut wisten, wua jie nich gaunz jeneiw wisten, aus jie wudden zemorjes noch eemol de Sonn seenen, ooda aus jie näakjsten Dach wudden enne Hal sennen? Wie weeten goot, daut wie gonen aul een Moment derch em Läwen, wua wie ons nich rut weeten met wäa wie sent, un wie sent soo to sajen biesta ooda blint. Ekj, gaunz kort funk mie eene Persoon von de aundre Kaunt Welt un dee funk mie un säd, ekj kaun daut nich jleewen. Ekj hab Jesus jefungen, ekj kaun seenen, mie es sent Dinja kloa jeworden, ekj weet, woo Jesus mie jleicht. Oba ekj kaun daut nich, dee säd, ekj kaun daut nich aunnämen, daut fa soo väl Joaren hab ekj daut emma aula jehieet, oba daut feelt sikj soo aus doa wia eene Dakj ver miene Uagen un ekj kunn bloos nich vestonen, waut Menschen to mie säden ooda waut de Bibel ooda waut Gott to mie säd. Oba eemol hilt ekj dee opp un säd, weetst wuarom nich die domm feelen, daut du daut jefeelt hast, aus du wieescht blint, wäajen du wieescht blint. Du wieescht blint. Wan wie seenen, waut Paulus to de Korinta sajcht, dan woa wie boolt en, daut wie sent aula blint. Wie haben aula eene Dakj ver onse Uagen henjen. Un wan Jesus nich kjemt dise Dakj wajchnämen, wan Jesus nich kjemt dit Biestre von onse Vestaunt wajchnämen, dan bliew wie blint. Un daut es bloos Jesus, wäa dit kaun wajchnämen. Un daut es bloos dis een Rot, daut es bloos dis eene Hopninj, daut es bloos dis eene Auntwuat fa dien Läwen, wan du best. Un ekj stal mie väa, wäarent ekj hia räd, daut sent doa some von junt, jie kjennen nich bloos trigj denkjen un soo denkjen, ekj sie doa mol jewast, mie denkjt daut krakjt. Some von junt, jie sitten veleicht hia vondoag, ooda jie horchen veleicht vondoag un jie sajen, ekj sie doa vondoag. Ekj sie doa vondoag, wua ekj nich, wua mie aul dit nich Senn moakt. Ekj weet nich mol von waut dee vetalen, von dän Testimony metdeelen. Ekj weet nich, waut dee sajen, wan dee von de Bibel prädjen. Ekj weet nich, waut dee meenen, wan dee sajen, Jesus leeft mie. Du woascht mie nich kjanen, aus wurscht du daut nich sajen. Un ekj well bloos die treesten un sajen, du best no de rajchte Städ jekomen, toom horchen, wäajen Gott haft waut väa vondoag. Un ekj weet, daut Gott well en dien Läwen schaufen, Gott well en dien Hoat nenkjikjen, un Gott well met die waut väa haben vondoag. Wie haben doa eene Jeschicht en Markus Kapitel 10, un mie haft doa een poa Varschen to läsen vondoag, wan jie june Bibeln haben. Ekj woa daut hia nodachen, oba wan jie june Bibeln haben, nämt dee wellich un kjikjt, waut et doa sajcht. Un doa hab wie eene Jeschicht, waut doa sea kloa moaken deit, woo Jesus aun Menschen naunkjikjt, woone doa soo daut Läwen doonen, ooda woone doa biesta sent. Menschen, waut doa Help fält, Menschen, waut doa Jnod fält, Menschen, waut doa Heelunk fält. Daut es eene Jeschicht, waut wie haben von disen eenen blinjen Maun en Markus Kapitel 10. Un Jesus, dee haundelt met disen Maun, oba ekj jleich dise Jeschicht to läsen. Un ekj woa hia met junt läsen, daut jie vestonen, waut ekj meen. Daut sajcht soo dit en Markus 10, Varsch 46, daut sajcht: Dan kjeemen see no Jericho. Un dit meent Jesus, siene Jinja un de Häad von de Menschen, dee rät hia von doa, dee sajcht: Dan kjeemen see no Jericho. Aus Jesus met siene Jinja un noch een Schoof aundre de Staut veleeten, saut Bartimäus, daut es dän Maun sien Nomen, dan saut Bartimäus, een Blinja, Timäus sien Sän, aun dän Wajch un prachad. Ekj well gaunz kort, ea ekj wieda läs, doa well ekj bloos han, jie sellen een poa Dinja seenen. Dus eene gaunze Häad Menschen, doa sent soone, waut doa bloos Jesus hinjaraun gonen wäajen, na jo. Un doa sent soone, waut doa Jesus hinjaraun gonen wäajen, daut sent siene Nofolja, daut sent soone, waut doa Jesus jlikjen doonen, daut sent soone, waut von Jesus lieren doonen. Un mank dise aule Menschen, doa em Zentrum es een aundra Maun, un dän sien Nomen es Jesus. Un Jesus es dee, waut es jekomen, dee es jekomen toom heelen, dee es jekomen toom vejäwen. Jesus es jekomen toom de Welt veendren to dee Tiet. Soo, dit, stalt junt bloos mol väa, jie seenen daut hia, jie sent doamet. Bloos daut daut tus woat fa junt. Oba dan sajcht daut, aun de Sied von Wajch doa, doa sett een Maun, un daut sajcht twee Dinja von dän. Dee sajcht, dee es blint un daut es een Pracha. Soo, doa sett een blinja Pracha bie Sied Wajch, wan Jesus un aul dise Menschen doa verbie gonen. Okay? Nu stal die mol väa, daut du jeist met dise Menschen met, du bejäajenst, waut doa aunjeit. Un dan sajcht et doa, Varsch 47, aus dee hieed, un daut rät von dän blinja Maun, von dän blinja Pracha, dee sajcht, aus dee hieed, daut Jesus von Nazaret wia, funk hee aun to schrieen: Jesus, du David sien Sän, hab Metleet met mie. Un dis Maun, dee hieet daut, daut doa waut aunjeit, dee haft foaken jehieet Menschen doa verbie gonen. Oba en dise Bejäwenheit hieet de blinja Maun daut, doa gonen Menschen verbie, un nu woat hee daut en, daut es Jesus von Nazaret. Un daut gaunz ieeschte, waut dis Maun deit, ea dee irjent waut aundret deit, dee schricht bloos loos. Dee schricht loos un sajcht dee, un horcht, waut doa passieet. Dee schricht daut gaunz baste, waut een Mensch en de Diestanis ooda en dise Omstend kaun schrieen. Dee schricht: Jesus. Dee schricht bloos ut, daut hieet sikj soo, dän helt sikj daut krakjt, waut doa aunjeit, waut Menschen woaren sajen, waut Menschen doonen woaren. Dee schricht bloos met eemol un sajcht dee: Jesus, mie fält Help. Erboarm die äwa mie, hab Metleet met mie. Un aus dee haft utjeschräajen un Jesus no Help jefroacht, un enne Städ daut Jesus no dän kjemt, dan sajcht daut, daut de Menschen komen no dän, de Menschen komen doa han, de Menschen, waut doa met Jesus toop sent, veleicht de Menschen, waut doa bie Sied am stonen, dee komen doa han un sajen to däm waut. Dit sajcht bloos: Väle beschwichten am un säden, hee sull stell sennen. Nu, ekj wudd daut schlajcht vedroagen kjennen, wan dise Jeschicht hia foadich wia. Oba dee haft nich doa foadich, oba ekj well een kjlien bät han, jie sellen junt en disen Maun siene Schoo nenloten. Aulsoo jinkj waut aun dän Dach, waut doa, un ekj hop, ekj kaun daut erkjlären, daut jie daut woaren krakjt vestonen. Blint to sennen en dee Tiet, vondoag es et een kjlien bät aundasch, oba blint to sennen en dee Tiet wia een väl jratret Dinkj aus daut vondoag es. Un waut ekj doamet meen es, dee kunnen krakjt soo weinich seenen aus vondoag, oba de Menschen, waut doa fisisch blint wieren to jane Tiet, dee worden raufjestampelt aus de Onkluake, dee worden raufjestampelt aus de Oame, because dee wieren väl secha oama aus de jeweenliche, dee kunnen nich schaufen, dee musten prachren. Doa wia een sea, sea domet Dinkj to dee Tiet, un de Menschen, waut doa blint wieren, dee hauden onbedinjt waut sea Beeset jedonen, doawäajen wieren dee blint. Soo daut vestunden dee nich bloos de Welt, oba de Juden, de Christen to dee Tiet, soo to sajen, dee wisten daut emma wada, daut wan eent wäa blint wia, daut mott onbedinjt een sea beesa Mensch sennen. Soo stal die mol väa, daut du best een blinja Maun ooda blinje Fru un du setst die bie Sied Wajch un du prachascht un du weetst, daut jieda eena, waut doa woat verbie gonen, dee woat jleewen, daut du best blint wäajen eent waut Beeset, waut du en dien Läwen jedonen hast. Woo wudd daut gonen? Daut sent dee, opp Enjlisch wudd wie mol sajen, marginalized ones. Daut sent dee, waut doa vestat un aufjeschowen sent von de Welt un von de Christen. Dis Maun, dee sett doa, un en dis Maun siene Uagen un en de Menschen äare Uagen, hee es de domme Mensch. Nich bloos de Blinja, waut doa noch väl schlemma es, daut aule Menschen kjennen Jesus nofoljen, oba dise kaun nich, wäajen dee es blint. Dee mott doa sitten un prachren. Nu, daut es bloos een Poat von de Jeschicht. Wan du denkjst, wan dis Maun Help fält, un dän fält Jesus siene Help. Wan dis Maun wudd oppstonen un Jesus hinjaraun foljen, nofoljen, mau ech soo goot aus dee dan haud kunt, de Leidasch to siene Tiet, de relijeese Leidasch, wan du siene Kjoakjenleidasch, wan siene Eltestasch soo to sajen, dee wudden doa 100 Prozent jäajen sennen, daut dee wudd oppstonen un Jesus nofoljen. Daut haud aul bewäsen to dee Tiet, daut wan Menschen wudden Jesus nofoljen, dee kunnen ut äare Jemeent rutstappen. Daut es en waut fa eene Omstend dis Maun wia. Soo siene fisische Omstend, dee wieren 100 Prozent jäajen am, daut dee kunnen daut doonen. Siene relijeese Omstend wieren 100 Prozent jäajen am, daut dee wudd Help kjrieen. Oba dan sent doa noch de Menschen, woone doa am hauden sullt Moot moaken un halpen, un de Menschen sajen: "Sie du bloos mol stell. Just zip it. Hia mol opp met schrieen. Daut hieet je sikj domm, waut du deist. Waut hast du väa, daut du wurscht, right?" Un dit es eensjemol noch daut domme Dinkj von aules, wan wie ons ieescht entlich mol äwa daut Hoat kjrieen, daut to doonen, waut wie weeten, onse Kjoakj woat jäajen sennen, ooda onse Eltestasch woaren jäajen sennen, dan sent doa Frind ooda Menschen, waut doa sajen: "Ekj wudd nich soo stonen. Daut sitt je väl aundasch aus wie jewant sent." Okay? Oba dan wia doa noch een Faktor doatoo, un daut wia, ekj jleew, de dommste von aules. Oba woo Markus dise Jeschicht waut nu oppschrift, daut hieet sikj soo aus Jesus, dee jeit bloos verbie. Daut hieet sikj soo aus daut dis Maun, dee schrich, dee well Help han, dee well seenen. Oba Jesus, dee horcht nich, dee blift nich stonen, dee jeit bloos verbie. Un dit es eensjemol daut dommste, waut ons passieren kaun, wan wie jleewen, daut Jesus, dee nemt nich Tiet fa ons. Un hia sent wie aula tiedich ooda lot jewast, wua wie de Läaj jleewen, daut wie sent nich goot jenuach. Ooda daut Jesus well nuscht von ons. Ooda wie sent too wiet wajchjegonen von Jesus. Ooda wie haben too väl doamet jedonen. Ooda wan daut Menschen mie abused haben, aus ekj kjlien wia, dan sie ekj gaunz vebrukt un daut Jesus well nuscht von mie. Doa kjennen 100 Dinja sennen un Läajes, waut Soton ons en ons Läwen nenschmitt un sajcht: "Du best aul nich mea goot jenuach, daut du woascht Poat sennen von dit." Un dee Läaj, dee kaun ekj mie bloos väastalen, daut dis Maun, dee hieed doa äwa un äwa un äwa. Soo Jesus, dee schrich dän, dee schrich doa han, un Jesus, dee jeit verbie. Oba aus ekj säd, ekj sie soo dankboa, daut dise Jeschicht hia nich een Enj haft, wäajen wan hia een Enj haud, dan wudd daut diesta sennen, dan wudd daut diesta loten. Oba ekj well han, jie sellen daut näakjste Poat seenen. Un enne Städ daut dis Maun sikj doa han schmeet un nekjt, ooda doa en siene Pity Party wia un säd, weetst waut hee dan deed? Daut sajcht doa, daut dee schrich bloos noch väl dolla. Moakj jie daut? Daut sajcht, dee schrich bloos noch väl dolla. Okay? Nu aule Odds sent jäajen am, aule Dinja sent jäajen am. Oba enne Städ daut hee woat stell setten un sajen: "Ekj woa hia nu bliewen un dit es aules fa mie", dan schrich hee bloos noch väl dolla un hee schrich bloos noch eemol: "Du David sien Sän, hab Metleet met mie, erboarm die äwa mie, halp mie." Nu, ekj weet nich, waut derch disen Jung sien Kopp jinkj, oba ekj kaun mie soo väastalen, daut hee haft jedocht: "Met aules waut jäajen mie es, wan ekj dise Jeläajenheit nu lot verbie gonen, dan es miene Jeläajenheit verbie. Wan ekj dise eene Jeläajenheit woa aufpaussen en mien Läwen ooda vepaussen woa en mien Läwen, dan es et jewast fa mie." Un dis Jung wia rajcht. Ekj well bloos han, du saust daut moakjen. Dis Jung wia rajcht, daut wan Jesus wudd sennen verbie jegonen, dan wia dis Jung siene nich bloos goode Jeläajenheit, oba dän siene eensje Jeläajenheit em Läwen verbie. Un ekj well doa waut nenschmieten fa die, daut es krakjt soo Woarheit fa die aus fa disen blinjen Maun, daut wan du Jesus latst verbie gonen, wan du Jesus siene Jeläajenheit vepaussen woascht, dan hast du nich bloos waut Goodet verbie jeloten. Doa sent väle Entscheidungen, waut wie em Läwen moaken doonen, un wua wie lota trigj denkjen wie soo: "Dit haud ekj sult aundasch doonen, ooda dit haud ekj sult aundasch doonen." Oba daut es dit eene Dinkj em Läwen, wan du daut woascht vepaussen, dan hast du nich bloos eene goode Entscheidunk jemist, dan hast du dän Punkt von Läwen bloos jemist. Un ekj stal mie soo väa, daut dis guy, dee wist daut, because hee haud von Jesus jehieet. Un dee schrich, un dee schrich, krakjt no waut Menschen sajen, krakjt no waut doa siene Omstend waut aungonen. Un dan sajcht et, aus dee dan nich noch eemol schrieen deed, dan sajcht daut, Jesus stunt stell un säd: "Roopt am." Ekj well han, jie sellen dit von sea dicht bie läsen. Daut sajcht doa, Jesus stunt stell. Okay? Nu, du kaust die froagen, wuarom wudd Jesus nich toom ieeschten Mol jehorcht haben? Wuarom wudd Jesus nich ieescht jehorcht haben? Jesus deed horchen. Okay? Lot mie daut bloos gaunz kloa moaken. Jesus hieed toom rein gaunz ieeschtet Mol, aus dis Mensch schrieen deed. Jesus sien Hoat, soo to sajen, bleef stonen fa disen Maun, ea dee jeschräajen haud. Un krakjt daut selwje passieet, wan du utschrieen deist no Gott. Jesus, dee stunt en sien Hoat aul stell, ea dis Jung äwahaupt wist, dee wia blint jebuaren, ooda ea dee äwahaupt wist, daut dee blint wia. Jesus, dee haud aum Aunfank aun fa disen Maun aules oppjehoolen. Oba waut Jesus hia wull, es, dee wull de Menschen de Jeläajenheit jäwen, dän Maun to halpen. See, Jesus haud sea goot kunt bie am verbiegonen, disen heelen, oba ea dee schrieen deed. Oba nu horch, waut ekj well sajen. Jesus brukt emma Menschen, om siene Oabeit opp dise Welt foadich moaken. Jesus brukt emma Menschen, hee well Partnerschaft haben, daut hee kaun siene Oabeit opp dise Welt verechten. Un soo, dee jeft de Menschen de Jeläajenheit, daut dee sellen gonen un disen Maun roopen. Un soo es dit toom tweeden Mol, un dee doonen nich, toom ieeschten Mol moaken dee dän stell, oba toom tweeden Mol sajcht, aus dee noch bloos dolla schrieen deed, dan steit Jesus stell, un dan sajcht hee to de Menschen: "Got disen blinjen Maun roopen." Sajcht, hee saul häakomen. Un daut es de wundaboare Norecht, wan du denkjst aun woo Gott schaufen deed, dee roopt disen Maun, un disen Maun haft eene Jeläajenheit. Un ekj well han, jie sellen moakjen, daut sajcht dus dit. Dan säden see to dän blinjen Maun, un hia komen acht von de gaunz baste Wieed, waut dis Maun jemols haft en sien Läwen jehieet. Ekj kaun mie väastalen, daut niemols waut bätret en disen Maun sien Läwen passieet, because waut soo wiet es doa noch nich väl Goodet en dän Maun sien Läwen passieet. Un doa komen acht von de Wieed, waut disen Maun sien Läwen woaren endren. Dee komen to disen Maun sajen, nu stalt junt dän aun, dit es de Blinja, dit es de Veachta, dit es de, wäm kjeena well, dit es de, waut du jleefst, daut es to domm jewast. Dee komen to disen Maun, dise acht Wieed sajen, dee sajen: "Sie jetroost, sto opp, hee lat die roopen." Sie jetroost, sto opp, Jesus lat die roopen. Sie jetroost, sto opp, Jesus lat die roopen. Nu, dit soo perseenlich aus Läwen woaren kaun. Because daut Wuat die, du best, meent bloos, daut es perseenlich. Dis Maun weet, daut es kjeene Exception, daut hia sent ekj, krakjt nu wäa ekj jewast sie, krakjt nu woo ekj hab mie loten väaläajen, krakjt nu waut Menschen to mie jesajcht haben, krakjt nu woo foaken dee haben mie wullt stell moaken. Jesus, dee well mie. Un ekj hop, daut woascht du vondoag hieren, wäajen dit es goode Norecht. Dit es goode Norecht fa dän Blinjen, daut es goode Norecht fa die. Un ekj well han, du sust daut moakjen, wäajen de Junges hauden kunt to disen Blinjen sajen: "Nu sajcht Jesus, du sust hia aunkomen, komm mol häa. Nu woascht du die met dol saten, un dee woat aul diene beese Dinja derchsieekjen, un dee woat die utwäajen, soo aus du goot jenuach best." Daut es nich, waut dee sajen. Dit es goode Norecht. Un horch, waut ekj well sajen, emma, emma, emma wan Jesus die roopt, dan es et goode Norecht fa die. Besonda wan du ut best no Jesus. Dee sajcht: "Sie jetroost." En aundre Wieed, nich die grulen, nich die grulen toom ver Jesus komen. Ekj weet, daut es nie, ekj weet, daut es framd, ekj weet. Oba dee sajcht: "Sie jetroost", nich die grulen. Sto opp. Nich doa bennen bliewen, wua du bennen best. Nich doa noch lenja bennen hucken. Komm ver Jesus. Komm no Jesus. Daut es de Enlodunk, waut dis Maun kjricht. Nu, waut dis Maun enwort, es daut Jesus haud nich oppjejäft aun am. Menschen hauden, ekj stal mie väa, hee selfst haud von am oppjejäft, oba Jesus haud niemols, niemols oppjejäft. Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, un ekj wensch, daut wudd perseenlich sennen fa junt. Jesus haft kjeenmol, kjeenmol, kjeenmol oppjejäft aun die. Daut best du, wäa doa foaken haft oppjejäft. Daut best du, wäa die foaken haft loten väaläajen un sajen, du best nich goot jenuach, du best nich kluak jenuach, ooda du hast too väl doamet en diene Vergangenheit jehaut. Horch mol häa. Jesus haft niemols oppjejäft aun die. Wuarom wurscht du? Wuarom wurscht du oppjäwen? Un ekj wensch, du wurscht die de Froag froagen. Mie denkjt daut noch, mie denkjt daut noch, aus ekj mol waut doa wia, wua ekj meed wia, wua ekj mootloos wia. Un wua ekj een Dach soo docht, daut nu mott ekj Jesus mien Stia jäwen, ekj mott am miene Sett jäwen, ekj mott am mien Läwen äwajäwen. Oba ekj kunn noch krakjt spieren, woo daut jinkj, soo väl Läajes aus doa kjeemen un säden: "Du best nich goot jenuach, du hast too väl beese Dinja jedonen." Ooda waut woaren Menschen sajen, waut woaren Menschen denkjen. Oba Jesus jeef nich opp. Un dee haft von die uk nich. Ekj well gaunz kort han jie sellen moakjen, en dän 50. Varsch, doa auntwuat dis blinja Maun. Nu, daut es noch bloos de Jeschicht, wua de Menschen am vesochten stell to moaken, wua dee bloos emma dolla un emma dolla schrieen deed. Oba dan met eemol blift Jesus stonen un sajcht: "Lot dän komen." En de näakjste Varsch, Varsch 50, sajcht, un ekj well han jie sellen daut Poat moakjen, dee sajcht: De Maun, dee schmeet sien Rock ooda sien Äwarock ooda sien Wanikj, waut emma dee doa haud. Un ekj well han jie sellen daut kjliene Detail doa moakjen. Markus, dee waut dit Buak dolschrift, dee haft een kjlienet Detail nenn, bloos daut onse Oppmoakjsomkjeit woat kjrieen. Dee sajcht, dee schmitt sien Wanikj wajch, dan hupst dee opp, dan kjemt dee no Jesus. Nu, fa een blinja Maun sien Wanikj wajch to schmieten, meent bloos eent von twee Dinja. Entwäda dis Maun, dee wist gaunz jewess, daut dee wudd boolt kjennen seenen un dee wudd trigjkomen, kjennen sien Wanikj holen. Ooda daut meent, dee haud soon grooten Gloowen aun Jesus, daut Jesus wudd de Auntwuat sennen fa sien Läwen. Un daut von hia aun wieda hilt sikj am daut aula jlikj, waut dee haud ooda nich haud. Dee kunn aules wajchschmieten, dee kunn aules faulen loten. Oba nu wia een Dinkj, daut wia priority, daut wia Jesus. Daut wia een Dinkj, waut huach opp siene List wia. Un daut es dise Jeläajenheit nich loten verbie gonen. Un ekj well han jie moakjen, daut Jesus haft nich bloos de Auntwuat fa dien Läwen, Jesus es de Auntwuat fa dien Läwen. Nu lot dise Jeschicht mol een kjlien Stekj aun Sied. Nu denkj mol een Stekj aun die selfst. Wan du hia vondoag best un du hieescht dit, daut es eene Uasoak, wuarom du dit hieescht. Daut es eene Uasoak, wuarom Jesus bie disen blinjen Maun verbie jinkj, oba daut es eene Uasoak, wuarom Jesus vondoag hia es. Un daut Wundaboare von dise Jeschicht es, daut Jesus säd nich to dän Maun, dee sull gaunz bat eene jewesse Staut komen, doa sull hee sikj met Jesus bejäajnen. Jesus, dee jinkj bie dän Maun ieescht verbie, ea de Maun de Jeläajenheit haud, no Jesus to komen. Un daut es daut selwje, waut passieet vondoag met die. Jesus, dee haft dän Himmel veloten. Dee es gaunz raufjekomen, dee wort Mensch, soo aus du un ekj. Dee storf aum Kjriez, dee neem diene Schult opp sikj. Un vondoag es dee hia, dee haft die hanjebrocht, dee es hia, om to die perseenlich räden. Un die vondoag enloden, daut du woascht sajen: Vondoag näm ekj dise Jeläajenheit, miene Jeläajenheit. Sie jetroost, sto opp. Jesus lat die roopen. Ekj hab eene Froag fa die. Wan dit perseenlich es von die, vondoag to die, un dien Hoat klopt, un du weetst, daut Gott rät vondoag to die, un dee klopt aun dien Hoat, daut vondoag es de Moment, wua du saust dise Jeläajenheit nich loten verbie gonen. Ekj weet nich, fa waut du Angst hast. Ekj weet nich, aus du Angst hast fa waut du jedonen hast ooda wäa du best, ooda ekj weet nich, aus du Angst hast fa waut woaren Menschen sajen ooda waut woaren Menschen denkjen, ooda de Kjoakj, von wua du kjemst, waut woaren dee von hia un wieda to mie doonen. Waut wurscht du doonen vondoag, wan du gaunz jeneiw wist, daut Jesus wäa die roopt? Waut wurscht du doonen vondoag? Un ekj froag die, because du sust eene Auntwuat jäwen. Waut wurscht du doonen vondoag, wan du gaunz jeneiw wist, daut Jesus helt fa die stell, sien Hoat stell, helt stell fa die, un dee roopt die, un dee sajcht: Sie jetroost, sto opp, komm no mie. Because daut es krakjt, waut Jesus sajcht. Un daut haft hee äwa un äwa un äwa jesajcht: Komt aula, dee sajcht: Komt aula no mie, dee jie meed un schwoa beloden sent. Un ekj wudd vondoag zemorjes jlikj utmoaken, ooda Frind, jie wellen oppstonen. Dän Tiet woat de Worship Team oppkjemt. Un daut latste Leet noch eemol sinjen, waut dee nu daut latste sinjen deeden, von de Scheenheit von Gott. Wäarent see daut Leet sinjen, dan wudd ekj jlikj, daut du wurscht eene Entscheidunk moaken vondoag. Un ekj wudd die bloos aul sajen, lot diene Brikjs no, because wan dien Hoat klopt un daut es lud, dan well ekj bloos han, du saust daut weeten, daut Jesus well jieren han, du saust bloos mol aules loosloten un sajen: Hia sie ekj. Sie jetroost, sto opp, Jesus lat die roopen. Ekj wudd jlikj noch, jie wudden june Uagen toomoaken. Aula von junt, please. Un wan irjentwäa es vondoag zemorjes, jie wudden sajen, ekj wudd jlikj vondoag eene Entscheidunk to moaken fa Jesus. Wurscht du diene Haunt eemol opp un trigj rauf? Nich lang, dankscheen, dankscheen. Wan doa noch wäa es, häft june Haunt eemol opp, doot dee trigj rauf. Dankscheen. Sent doa noch mea? Wäa haud daut? Doo diene Haunt bloos eemol no Hecht, doot dee trigj rauf. Du sajchst vondoag, ekj hab jenuach von dit. Ekj hab lang jenuach jesocht, ekj sie lang jenuach biesta jewast. Vondoag es de Moment, wua ekj entscheid, Jesus mien Hoat to loten. Wurscht du met mie toop bäden? Herr Jesus, ekj dank die. Ekj dank die fa soo wundaboa aus du best un soo goot aus du best. Ekj dank die, daut du vondoag to mie perseenlich jerät hast. Ekj dank die, daut du mienen Nomen kjanst, daut du weetst, wäa ekj sie. Un ekj dank die, daut nodäm daut du aules weetst, waut ekj jedonen hab, aules, waut ekj en mien Läwen bejäajent hab, daut du doano fa mie stell helst. Un du latst mie roopen. Vondoag entscheid ekj, die notofoljen. Ekj entscheid, em Gloowen auntonämen, daut du best fa mie jestorwen. Un ekj dank die, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa doa sennen fa mie. Ekj dank die fa dien Bloot, dank die fa diene Vejäwunk un ekj dank die fa miene Sind wajchwauschen. Dankscheen, Jesus, en dienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.